Kilam sani rayo kamiwo thuruk sarok tipra sarok ni jaga dokhol khlaiye tipra sarok koto case rwmani pore keji diwoi miya 9 January wo je thuruk rok tipra sarok ni jaga illegal khai occupied khlaiye mani brung brung kai tonimani rabar rok amono joto tipra sarok miliwoi hogiri rbaikha tai court ni order mamani pore naimathang bedek rok bo tipra sano no logiri kha hingke tabu o jaga ni main kok hingke mosi je Tripura ni o rayo amsayose haike tipra sarok jaga firok imafano ni order by Tripura sarok ni teibo kwbangma thai tongo je Tripura sarok kisa truk khai sekjagui tongo haibano Tripura sarok amono care khaya amo klaima bo edison under no klayo haibano Tripura sarok amono naisomui naya Tripura sarok je bazar chai tongoni amono bo odek segi khibai kya borok nino bisik dukan bo kotor haibano Tripura sarok amono khel khaya aw tongnanyo du tinta amo amrok amsa problem kroi haipano odek si borongni dukanen thanga kai haikena ang kaisa nungmani agi srayo a jaga wa ang bongni borokni dukan chinugya thuruk abukhe o jaga wo bongni borokni dukan odek thangka ang jaga thani bumung to saya haipan nor bujisidi Tripura ni National Institute of Technology omoni area wono omni gana gini no tongo amo a bazar haike jora wa jaga wo Tripura sabai borokni thani kok washu banglayo tabung nukjak ma khaito kesang khaino tonglayo haipano Tripura saroni jaga kmai tongo tamni himle borokni borok chini Kokborok sase saya amtuino ang joto jaga thanga kanyo chini Tripura saroni area wo bongni borok dugan pa dokphano ri tongha kai nungmani panyan nang suka kai bongni oro nung Kokborok bai kok sai nyai di baksa buksu no replay renai Kokborok tani himle baksa buksu Kokborok sanai tongo bongni borok bo amoni bagino kaisa kok muito nardi nungni ni kok banyo borok bai kok sana musung khake ekdom nangmani klardi je bo Kokborok saya sa bini business solia engge bo automatically ama hanyo nini kok saima tongnai bo a jaga nung anglasiu Kokborok kok saya a jaga bangla kok saya oi Kokborok kok saya ke oshikito uneducated thunjaknai hai hini wanchugin nung Kokborok no saya ngake borok nini kok no sagala tamni himule ang suk bosorong haikya posotur bosorong haikya chini nana thagu songrok bo haino khlai hayu Kokborok kok saya ke uneducated thunjago sia hunjago honai bangla kok sao haini bagino a jorao Tripura sarok besirbag Kokborok no saya hingke tabuk ta din krikha Tripura sarok maximum no majority no tongo educated sijang nukjak hingke tamni bagi tabuk bo Tripura sarok kami wo borong mani phala phaike ke bongni kong sanana main kok sanada Tripura sarok thancha krei amni bagino sungje sajaga bo borongni borok jungno mungkhoi sanani hingke kok sanani klai ke tribal hini sao amni bagino Tripura sarok joto jagano ragai thanchangui tongna nango thanchakai joto no samung khlaina nango kok bai salaiye bujilai tonglai nango joto Tripura sano thanchake haikena tabuk tekaisa assembly no अधिवेशन no Kokborok no Roman script bai slamnani bagui kok saka leader of the opposition borom ganang Onimes de Burma bo jagao saka Tripura student rungsrungnai rok majority wono Kokborok no Roman script bai sina sajago hingke tamni bagui Kokborok no Roman script bai slamriya nei Tripura ni CM borom ganang Dr. Manik Sahano sungkha hingke kuno kokpungya jatraputre kokpheri tong LOP ni kokno manjoi CPM ni MLA mungganang Jitendra Chokdiribo Kokborok no Roman script slamnani bagui kok sungkha haike amni yagulo Minister for Agriculture and Farmer Welfare of Tripura borom ganang Rotonla Nath bosaka Tripura boto script kaisano accept khajago hnai hingke takhuro bukhuro norono komeni bisingti shahar sidi amu bo samani amu raideni bisingda kok sai tongkha na raidani baire Tripura sarok tabo kaisana nayo Tripura sarok na hamkrai je online rok sani tongmani amu bo sanna se nangla khamu kubuni dofa jesuk developingo hamkraingo amsungno Tripura sarok bo hamkraing khake kubuni dofa jesuna ayangna ni phai Tripura wo population bangi tongo majority ngi tongo amu jusuna haya naturally babe borok population bango Tripura sarok ne haike hingke kuno dino Tripura sarok Tripura wo haike separate state chana nangla khamu haipana abo khetam nukjak hangake norbo nugun tong amo jaga sekjak tongmaro Tripura sarok ni jaga no illegal babe seginawi legal khe kagos lamnamaro agi bubagra bir bikrom na amalo nananda burasong cyclangmani a jorani simino ayangna ni borok Tripura wo jaga seknani start
khaikya amoni bagui ni bubakra birbikrom bo chini Tiprasa ni jaga no sekjak na kiri oi chini Tiprasa ni bagui jaga reserve khai klamani amono no sing tabuk ADC hinui tongui tongo hingke Tiprasa rok ni kok no tai tamo sasinai Tiprasa rok thansa bo tongmaya nung hai ang irai hini walai phano tonglainai eba dormo ni tui phano walai tonglainai amsung no video hambai.